Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакхехь гӀиллакх хилла. Веза ца вуьйш, оьгӀаз ца йоьхуш, тӀе мохь ца хьоькхуш, ле ца луьйш. Муха иза шен асхьабийгара цхьаъ даьлча, цунна хьоьхуш хилла цо. ХӀара иштта ма далийта, хӀара иштта хьуна, хӀара далийча и хуьлу хьуна, важа далийча важа хуьлу хьуна. Амма веза веш и мохь хьоькхуш, и хьажа юкъа и шад хӀоттийна лелаш ца хилла. Оцу кепара таханлерчу дийнахь, масала, наха хӀун до, шена уллехь волчо цхьа далийта ца дезарг далийча, ахьа муха далийтар дара хьайгара иза? Хьо иштта ма ву, вуьшта ма ву, хӀара важа бохуш, юьхь йохуш, цунна и юханехь тӀех детташ, хӀара дуьххьара ца даьлла хьоьга, ва хӀара шозлагӀа даьлла, хьо даим ву иштта, дагадогӀий хьуна хьайгара даьлларг бохуш, цхьа хӀумаш тӀех детта. Иза вай дуьненан кийрахь мегар долуш хӀума дац. Цигахь «ويل لكل همزة لمزة» боху Дала. Ӏазаб ма ду юьхь йохуш болчу нахана а, гӀийбат деш болчу нахана а Ӏазаб ду. Цундела стегегара юьхь яккха а мегар дац, и юьхь Ӏаьржа хӀоттош. Стагана цуьнгара даьлларг я тӀех детта а мегар дац, цунна халахетарш деш, я цунна гӀийбат дан а мегар дац. КӀеда хила веза, мерза хила веза. ГӀалат даьллахь, цунна дӀадовзийта деза шегара даьлла долу гӀалат. Цуьнгара и ца далийта, цунна хьехар дан а деза. Амма цунна тӀех детташ, и юьхь Ӏаьржа хӀиттош нахана хьалха, и хӀума лело мегар дац. Цундела Дала боху, шен къинхетам хьоьх хилар бахьана долуш, хьо кӀеда ву цу хьайн асхьабашца. Хьайн гӀиллакх хаза а, кӀеда а дика долуш ву хьо. «ولو كنت فظا», амма хьо валахьара, хьайн ирча гӀиллакх долуш, оьгӀазе, хьажа юкъа иза шад хӀоттийна, вай хӀинца ма-аллара. «غليظ القلب», дог чӀогӀа долуш, дог шога долуш хьо валахьара, ткъа хьо иштта вац, хьо дог кӀеда долуш ву. «لانفضوا من حولك». ТӀаккха хьуна гонахьа болу хьан асхьабаш бевдда дӀасабахана хир бара боху. Аьлча хӀинца хьуна гонахьа болу хьан асхьабаш барий, хьан гӀончой? Уьш хьуна гонахьа хилла хир бацара, нагахь санна хьо хиллехьара цаьрца шога, вон, гӀиллакхехь воцуш, къинхетаме воцуш, цаьргара даьлларг царна тӀех детташ, цара ца динарг хӀунда ца дина бохуш, юьхь йохуш, цаьргара даьлла долу гӀалаташ царна юха-юха дуьйцуш хьо хиллехьара, тӀе мохь хьоькхуш хьо хиллехьара, хьуна гонахьа болуш болу хьан асхьабаш хьуна хир бацара. Амма хьо цаьрца кӀеда, мерза, хаза ву, цундела царна хьо веза а веза, хьуна гонахьа уьш дуккха а бен эша а ца оьшу. Цундела элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла? Ша пайхамар хилчахьана дуьйна, ша дӀаваллалца, тӀекхетар бен оьшуш ца хилла цуьнан уьш. ТӀекхетар бен оьшуш ца хилла уьш цуьнан. Цхьана асхьабан тӀера цуьнан уьш бӀеннашкахь я эзаршкахь дӀахӀиттина. Цхьана асхьабан тӀера дӀаволавелла, радияллаху Ӏанхум. И шадерриге хӀунда ду? Иза гӀиллакхехь, оьзда, дог кӀеда волуш, хаза мотт болуш, къинхетаме волуш хилла дера. «لانفضوا من حولك», боху Дала. Хьо шога хиллехьара, дог чӀогӀа хиллехьара, къинтӀера ца волуш хиллехьара, хьуна гонахьа берш дӀасабахана хир бара хьуна. «فاعف عنهم», къинтӀера волуш хилалахь царна, цаьргара даьлла долу гӀалатана. Хаза хьехар деш хилалахь, кӀеда хилалахь царна. «واستغفر لهم», шегара царна гечдар а дехалахь, боху Дала, цаьргара даьлла долу къиношна, гӀалаташна. Масала, цаьргара хӀинца и даьлла долу къа, ломара охьа ма биса бохуш, охьа биссира-кх уьш. Вай дийцина иза. Цаьргара эцу даьлла долу гӀалатна, кхечу даьлла долу гӀалаташна, къиношна царна шегара гечдоьхуш хилалахь, боху Дала, сийлахь волчу. Ахь шегара царна гечдар дехалахь, аьлча Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедуьллуш ду шен асхьабашна гечдар доьхуш хилар. Иза кхин чӀогӀа боккха къинхетам бу. ТӀаккха цо хӀун гойту? ХӀай Мухьаммад, ахьа хьайн асхьабашна гечдар деха шега, боху Дала, сийлахь волчу. ТӀаккха Дала ша царна гечдийр ду. Муххале а, хӀунда аьлча Дала шегара деха царна гечдар бохуш хилча, Дела кийча ву царна гечдан. Иза АллахӀан къинхетам бу. «وشاورهم في الأمر», боху Дала. Иштта и хьайн асхьабаш, уьш ша цаьрца дагаволуш хилалахь. Хьо цхьа хӀума дан гӀерташ вуй? Цхьа Ӏалашо ю-кх хьан? Цхьана ваха воллу хьо, ван воллу хьо, цхьа хӀума дан гӀерта-кх хьо доцца аьлча. Хьайн асхьабаш гулла а бина, Цаьрца дагавалалахь, дагаволуш хилалахь. Муха хета шуна, хӀун эр дара аша? Со иштта хӀара хӀума дан воллу? Шу хӀун ойла ю? Шу хӀун дог-ойла ю? ХӀун тӀетухур дара аша? ХӀун тӀера дӀадоккхур дара аша? Шайна хетарг хӀораммо ала, шена луучо, алий, хьайн асхьабаш схьа а кхайкхий, царах дагаволуш хилалахь. Со хӀара дан воллу, суна хӀара иштта хета, хӀара делла алий, цхьа эс тӀехь ма сацалахь. Хьо пайхамар валахь, хьайн асхьабашций дагаволуш хилалахь. Цигахь хӀун гойту хьуна аьлча, хьикматах хӀун хьикмат ду? Масала, хьо цхьана стегца дагаволуш хилча, ахь и стаг лоруш ву, ахь цу стеган сий до, ахь цу стеган пусар до, хьуна и стаг дош хета, ахь цу стегца гӀиллакх ду деш. ТӀаккха цунна хьо везало, тӀаккха цуьнан дог догӀу хьуна гӀо дан. Цуьнан дог догӀу тӀаккха хьан накъост хила. Амма ахь, масала, со хӀара хӀума дан воллуш ву, шу реза далахь, дацахь, суна тӀаьхьахӀитта дило. Суна шу даг чохь хӀун ду, шуна хӀун лаьа бала а бац, ахь бохуш хилча, цхьаберш хьоьца богӀур бац, вуьйш хьоьца бахкахь даггах богӀур бац. ТӀаьхьара хьо цхьа а цхьаъ воцуш вуьсур ву, хӀунда аьлча ахь уьш лоруш бац, хьан цаьрца гӀиллакх а дац, хьан цаьрца къинхетам а бац, уьш хьуна уллехь Ӏалур бац. ХӀунда аьлча ахь ша лоруш ца хилча, хьуна уллехь Ӏалойла а яц. Цундела Дала боху, уьш лара, церан сий де, церан пусар де, царна гечдар деха, царна къинтӀера а вала, цаьрца дага а вала. Царна хьуначул дукха хаа бохург дац иза, амма цаьрца дагавала. Ма-аллара, ахь уьш лоруш хилар ду. Ахь уьш лоруш хилча, царна хӀокхо тхо лаа, ша пайхамар волушехь хӀокхо лору-кх тхо аьлла, царна хьо кхин а чӀогӀа везар ву, уьш хьуна кхин а чӀогӀа гӀончой хир бу, уьш хьуна кхин а чӀогӀа улле дӀа а хӀуьттур бу бохург ду иза. Цундела ша хьалхаваьлла валахь цхьаъ, цо даиман лорийра, гӀиллакхех хуьлийла, къинхетам хуьлийла иза шена тӀехӀиттина болчарна. Хуьлийла иза паччахь, хуьлийла иза паччахьан наиб, хуьлийла иза муьлхха цхьа дарж карахь долу стаг, шен куьйга кӀелахь болуш болу нахаца, шен жоьпаллехь болуш болчу нахаца кӀеда-мерза хуьлийла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара хӀонс яьккхинчу хенахь тӀамехьа, мунепакъ наха цунна тӀе цӀе кхоьллина. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ лачкъийна аьлла. Я цо эшам бина, нийсо ца йина аьлла. ТӀаккха Дала сийлахь волчу аят доуьйтина. Харцо йийр ма яцара цо. Я хӀума лачкъор ма яцара, цхьаллиг цхьана пайхамаро хӀума лачкъор ма яцара, я харцо йийр ма яцара, я теш-пехк бийр ма бацара, я ямартло йийр ма яцара, я зулум дийр ма дацара. Пайхамаршийн гӀиллакхехь дац иза. Пайхамарш ша берриге а нийсо лелош, бакъо лелош, зуламан дуьхьал болуш хилла бу, харцон дуьхьал болуш хилла бу. Пайхамаро даиманна нийсо бен ца лелийна, нийса екъа а еккъа цо ша йоькъург. Нийса хьукум дина цо ша хьукум дечу хенахь. ЦӀаьллиг цӀа шалхо, ямартло, теш-бехк, и хӀумаш пайхамаргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла дац. Даиман бакълийна, и цӀаьллиг цӀа петуш ца боьттина цо. Я забаренна. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу хьукум даиманна нийсонца дина ду цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна нийсо лелийна. Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ жоьжахате вахана, стен тӀехула вахана иза жоьжахате? Хьаяьккхина йолу керстанахера хӀонс и екъале цхьа жима хӀума лачкъийна цо. Цхьа тай, цхьа а мах боцуш йолу. Амма и цо лачкъаяр бахьана долуш жоьжахате вахана иза. Дела реза хилар хӀун ду цигахь? И хӀонс еккъалца Ӏад Ӏа иза. Я жима хӀума, я йоккха хӀума хьан ца оьцу цо. Дела реза ца хилар хӀун ду цигахь? ХӀара-м жима хӀума яра аьлла, кхин хам ца хеташ ахь хьаэцар. Цундела иза жоьжахате хӀунда вахана? ХӀонсан тӀера и тай хьаэцна аьлла. Эца мегаш доцун дела, и еккъалца цу тӀера хӀума масхьа. Я жима, я йоккха, мах болуш, мах боцуш. И хьаэцчун жоьжахати ю боху Дала. И ца оьцуш еккъалц шен дакъа схьадаллалц собар динарг, иза АллахӀ реза хилла ву цунна, иза ялсамане гӀур ву. وبئس المصير, амма и хьаэцнарг, и лачкъийнарг, цуьнан вахар чӀогӀа вон меттиг ю. هم درجات عند الله, цаьргахь даржанаш хир ду, боху Дала, ялсамани чохь. Ялсамани чохь даржанаш, и АллахӀна муьтӀахь хиларх терра, дуьнен чохь церан ийман хиларх терра а ду, лакхахь. Ялсамани чохь уггар лахара даржа, иза дуьнен чохь болу ша болу бахам буй. И бахам а, кхин и санна иттуза бахам а болуш хир ву уггар къетарг ялсамани чохь верг. Уггар лакхара даржа ялсамани чохь долу, иза Фирдовс ду. Фирдовс уггар лакхара ялсамани ю. Еха бусалбачу наха массара а шайна Фирдовс ялсамани еха еза. Амма элчан асхьабаш, уьш шайн даржанашкахь хир бу, кхиберш санна, ялсамани чохь. АллахӀ реза хиларе са а туьйсуш, юха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь а хуьлуш, цо бохург деш леллачарна, царна ялсаманенашкахь даржанаш хир ду. والله بصير بما يعملون, иштта АллахӀ гуш ма ву цара мел еш йолу Ӏамал. Аьлча вай мел деш долу хӀума АллахӀана гуш ду. Цхьаллиг цхьа хӀума ца до вай, я ойла, я даг чохь хуьлийла иза, я тӀолахь хуьлийла иза, вай и лела ма ца до, вай дийца ма ца дуьйцу, я даг чохь ма ца хуьлу вай цхьа хӀума, АллахӀанна и хӀума хиъний бен. Амма Делан оьгӀазваханчунна цунна жоьжахатехь дарж хир ду, ялсамане ваханчунна, АллахӀана муьтӀахь хиллачунна, АллахӀ реза хиллачунна ялсамане дарж хир ду. Иштта АллахӀа дика ма дира цу Ӏарбошна, цу ийман диллина болчу асхьабашна, шайн къомах шайн мотт буьйцуш волу, шайн къомах Ӏарбо пайхамар шайна ваийтарна. Амма и царах цо къинхетам бина ца Ӏаш, АллахӀ Дала вайх массарах а бина къинхетам. ХӀунда аьлча элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала пхи хӀума делла, кхечу пайхамаршна делла а доцуш долу. Царах цхьа хӀума ду, ша болу пайхамарш хьалха баьхнарш шен-шен къоман бахкийтина хилла. Амма вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рахьматан лил Ӏаламин, Ӏаламан ваийтина ву иза, массо а къоман, кӀайчунна а, Ӏаьржачунна а, цул совнаха адамашна а, джинашна а ваийтина ву Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна муьлха джин, цо элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах ийман ца диллахь, иза жоьжахате гӀур ду. Ийман диллинарг ялсамане гӀур ду. Цу кепара джинаш, ялсаманехь хиндерш джинаш ду, адамаш ду, маликаш ду. Ийман диллина долу джинаш, ийман диллина долу адамаш ялсамане гӀур долуш ду. Керстанал дина долу джинаш, керстанал дина долу адамаш жоьжахате гӀур долуш ду. Амма маликаш, уьш шадерриге ийман диллина ду, царна юкъахь цхьаллиг цхьаъ керста дац, цундела шадолу маликаш ялсамане гӀур долуш ду. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат Ӏамадо вай, хьадисаш. ХӀокхахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьлла, хӀокхахь хӀара аьлла, хӀара хьанал ду бах, хӀара хьарам ду бах. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел аьлла долу хьадис, цо и шегара аьлла дац. Нагахь санна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума аьллехь, иза Дала шена магийна дела я Дала ала аьлла дела аьлла ду цо. Шегара къамел деш вац Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча ислам дин дохьуш, ислам дин карладоккхуш, довзуьйтуш веана ву иза, амма ислам дин иза АллахӀан дин ду. Цхьаллиг цхьана пайхамаран дин дац и аьлчи, цхьаллиг цхьана пайхамаро юкъадаьккхина дин дац иза. АллахӀан дин ду иза. Амма баьхкина болу пайхамарш и АллахӀан дин дӀахьеха баьхкина бу, шайгара дин дохьуш баьхкина бац, Делан дин дӀахьеха баьхкина бу, дӀадовзийта баьхкина бу. Цу Делан дине кхайкха баьхкина бу, шайн цхьа хӀума юкъа а даьккхина баьхкина бац. ХӀара Делан дин ду, хӀокху Делан дин чу довла, хӀокху Делан дин чохь хилларг декъала хир ву, кху Делан дин чохь ца хилларг дакъаза хир ву аьлла, Делан дин дӀадовзийта, Делан хӀума дӀадовзийта баьхкина бу уьш. Шайгара тӀе а ца тухуш, тӀера а ца доккхуш. Цундела нагахь санна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума аьллехь, ислам динехь хӀара иштта ду, я хӀара иштта дац, цо аьлли, ислам динехь цхьа хӀума хьарам ду я хьанал ду аьлли цо, иза цо Делегара аьлла ду. Шегара пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума я хьарам ца до, я хьанал ца до. ХӀунда аьлча: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьа хӀума ма ца олу, цо мел олуш дерг Делегара ма ду.